Vas-y, j'écoute. Ben... C'est si pénible à dire? Non. Et je trouve pas les mots. Par écrit. Ce serait pire. Alors fais un effort. Dis-moi quel propos tu voulais me parler. Oh, Roxane, j'étais dans la peau. Christian, cet aveu me semble un peu brutal. J'espérais un discours plutôt sentimental. Je te jure, tu me fais de l'effet. Vraiment? Et puis? Oh, mais c'est dingue. Chaque fois que je t'aperçois, ça me secoue la carlingue. J'ai le cœur dans un trou d'air. Oh, je te raconte pas le malaise. Oh, si, raconte-moi par des mots qui me plaisent. Je t'aime. Banal. Vachement. C'est tout. Mais je t'aime comme un fou. Si je veux que tu brodes, tu vas me dire beaucoup. Ouais, je suis hyper accro. Je pense à toi sans arrêt. Je flippe quand t'es pas là, à mort. Bien. Et après? Ah, excuse-moi, je deviens con. Hein? Cela me contrarie. Tous ces mots dans ta bouche ne sont que des caries. Mais... Va donc réviser. Quoi donc? Et mon restant. T'en passes pour moi? Oui, je sais. Salut. Attends. Je vais te dire des mots plus beaux. Un nouveau répertoire. Je n'y crois plus. Oh, merde. Mon cher, quelle victoire! Aide-moi donc. À quoi faire? Pour que j'ai vraiment le ticket, il faudrait que je pose meilleur. Tu fais le perroquet. Je te souffle les phrases à tes côtés dans l'ombre. C'est pas réglo ton truc. De quoi tu t'encombres? Tu la veux dans tes bras, des pointants de scrupules. Je lui fais des avances, en prenant du recul. Appelle-la. Roxane? Plus fort, elle est loin, nous sommes seuls. Laisse éclater ta passion. Je gueule. Roxane! Bien, maintenant elle ne doit pas me voir. Qui m'appelle? Moi? Mais qui? Christian? Dans le noir? Par pudeur et par crainte. Par pudeur et par crainte. C'est l'ombre qui me couvre. C'est l'ombre qui me couvre. Mais mes yeux qui s'allument. Mais mes yeux qui s'allument Et ma bouche qui s'ouvre. et ma bouche qui s'ouvre Aspire à t'éblouir. aspire à t'éblouir Et à te réchauffer. et à te réchauffer. Ah, voilà un discours déjà plus étoffé. Qui t'a copié les mots de cette plaidoirie? C'est moi tout ça qui invente. Eh, c'est pas des conneries, hein? Garde tes commentaires, imbécile. Imbécile, garde tes commentaires. Tiens, changement de style. Par ce vocabulaire, Par ce vocabulaire, je m'adresse à moi-même. je m'adresse à moi-même. Un peu fort, il est vrai, Un peu fort, il est vrai, mais à celle que j'aime, mais à celle que j'aime, je veux offrir des mots je veux offrir des mots, dans un autre lexique. car un autre Mexique. Qui? Quoi qui? Tu les cites? Un autre... Tu les cites? J'ai dit j'offre des mots J'ai dit, j'offrais des mots dans un autre lexique. dans un autre lexique. On reste obligé. Pour l'instant, ta musique est par trop saccadée. Je devrais t'inspirer des pensées mélodieuses. Hélas, à soupirer, ça en fait pour d'éloquence. En as-tu jamais eu? Si mes paroles sont quelque peu décousues, c'est qu'au fond de mon âme, je suis tiraillé entre une passion folle que je veux crier et la paralysie que ton regard m'injecte. La tournure est jolie. Mais la voix est suspecte. Est-ce bien toi qui parles? Oui, mais mes cordes vocales, vois-tu, par l'émotion, s'étiolent et se décalent. Si tu n'oses paraître... C'est comme mon nez s'allonge. L'émotion, te dis-je, autant que le mensonge.
a sur moi les effets les plus indésirables. C'est moi qui te rejoins. Non, je ne suis pas montrable. Si tu demeures au loin, cela rend malaisé d'assouvir ton envie d'étreinte et de baiser. Ah ouais? Parce que maintenant, c'est vraiment la vie. L'émotion se dissipe et ton nez s'amenuise autant que ton vocabulaire. Tout au contraire. Cet écart de langage était involontaire. Mais il te prouve bien à quel point tu me trouves. Ta voix de nouveau s'estompe. Et ton nez? Il double. N'es-tu pas curieux que ce bel appendice, d'ordinaire si fin en me voyant grossisse? Pour constater le fait, il faudrait que j'allume. Non. Que je le touche. Non, il triple de volume. Étrange phénomène. Et la chose est subite. Arrête d'en parler, je n'en sais les limites. Mais je ne saurais aimer l'homme dont un organe enfle ainsi devant moi. Si ce n'est ma Roxane est le nœud du problème, alors je me l'enfuis. Je vais couper court à ce sujet de dispute. Oublions l'attribut qui nourrit tes angoisses. Pour l'étudier de près, j'attendrai qu'il décroisse. Mais dis-moi, Christian, quelques jolis poèmes, quelques vers enflammés démontrant que tu m'aimes. Des poèmes, t'es marrant, je connais pas par cœur. Un petit bout de gavotte, je dis pas à la rigueur. Ton accent te reprend. C'est moi qui joue ton rôle, reste en rentrée. Merde, j'y pensais plus. C'est drôle. J'entends que l'on chuchote. Je me sermonne encore. Ma langue et mes pensées, parfois en désaccord, débattent à voix basse. Alors, ces mots d'amour? Leur son est si léger, mais leur sens est si lourd, je ne peux les lâcher comme on dit une blague. Ainsi que pour passer à ton doigt une bague, je veux te les glisser tendrement à l'oreille. Un sentiment si fort, j'ai peur qu'il ne t'effraie. Et pardon si j'en retiens une part dans ma bouche. Ces mots, si doux, si forts, ces mots. Alors, ta couche? En équilibre au bord des lèvres. Ouais, je m'en veux. En étant si prudent, suis-je bien amoureux? Il faut qu'au fond de mon cœur, le désir les bouscule et qu'il s'envole joyeux par ce beau crépuscule. Je t'en supplie, ne me fais plus languir. C'est vrai, tu t'es traîné, je commence à m'endormir. Je t'aime, et je t'aime, et je t'aime à l'infini. Je soufflerai ces mots jusqu'à mon agonie, ces mots que j'ai formés à l'heure où je suis né, c'est-à-dire à l'instant où je t'ai rencontré. Étais-je bien vivant avant que je te trouve? Mes souvenirs ont fui et plus rien ne le prouve. Et si un jour sur toi le sort irait entrer, cette marque serait pour ma vie un arrêt. Oh, t'en fais pas un peu trop? Ce que le monde te change. Tu barbouillais tes phrases, te voilà Michel-Ange. J'étais beau comme un dieu. Mais ce nez à présent, c'est un roc, c'est un pic, c'est un cap. Amusant! Que dis-je, c'est un cap, c'est une péninsule. Je ne supporte plus que tu te dissimules. Moi non plus! Approche. Ce sont tes yeux, tes lèvres, qui pourront apaiser ma délicieuse fièvre. Alors, j'y viens maintenant? Encore une seconde. Oh, je frémis à l'idée d'embrasser la Joconde. Ah, tu m'emmerdes avec tes délires. Oh, Christian. J'ai insulté ma sottise, mais plus de faux fuyants. Mon nez se ratatine! Il a fondu le traître! Et c'est beau gosse enfin qui lui puisse apparaître! Ben, vous salaud, il avait préparé celle-là. Christian. Ben quoi? Je... Assez de blabla. Tiens, Roxane, Christian. Oh, ne vous dérangez pas. Pardon de vous troubler au milieu du repas. Encore quelque chose à dire? Aux personnes qui s'aiment? Non. Mais j'ajoute à moi-même, en regardant notre empocher mon salaire, mais que diable allais-je faire dans cette galère? C'était fatal, ça s'est passé dans les halles.